Chers amis, bonsoir. Mau hoa here, ʻia ora na tātou i teie ʻāruʻi. Et bienvenue encore une fois à vous. Manava faʻahou i tō tātou ʻāmuiraʻa mai ʻoutou. Dans notre série en ligne Panorama prophétique. I roto i tā tātou faʻanahoraʻa haʻapūrororaʻa ʻo tē piʻihia te hiʻoraʻa o te parau tohu. Je vous rappelle que nous sommes en direct du studio du Centre Média Adventiste en Polynésie française. E faʻahaʻamanaʻo nei au ia tātou, tei roto tātou i te pū haʻapūrororaʻa ʻAtevenite mahana hitu i Pōrīnetia Farāni nei. Et nous savons que vous êtes très nombreux à nous suivre chaque soir. E ʻua ʻite mātou e rave rahi ʻoutou ʻo tei ʻāmui mai i terā ruʻi, e terā ruʻi, tae mai i teie pō. Nous en sommes ravis. E tē ʻoaʻoa nei mātou. Salutations fraternelles à tous ceux qui nous suivent de la Nouvelle-Calédonie. Fāriʻi pōpō maitaʻi ia rātou e mātaʻitaʻi mai nei ia tātou mai te fenua Taratoni. Merci de votre fidélité. Māuruuru tō ʻoutou ʻāmui maitaʻi mai. Chers amis, le titre de notre message de ce soir Mau hoa here, tā tātou tumu parau i teie pō. est celui-ci. Teie ia. Le reste de la femme. Te huaʻai a teie nei vahine. La Bible nous enseigne que dans les derniers temps, Tē haʻapiʻi mai nei te Pīpīria ia tātou i roto i te anotau hopeʻa. Dieu va susciter un mouvement. E faʻatupu mai te Atua i te tahi pupu e nuʻu ʻoia. Un peuple spécial. Hōʻē ia pupu taʻa ʻē mau. Qui aura comme mission spéciale de préparer le monde. E tē vai ra tā rātou fā taʻa ʻē mau i te faʻaineineraʻa i te parau teie nei ao. Pour le retour imminent et glorieux de Jésus-Christ. Nō te hoʻi fātata roa mai i roto i te hanahanaraʻa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. La parole de Dieu appelle ce peuple le reste. Tē parau nei te Pīpīria i teie pupu taʻata te toeʻa. Vous trouverez ce passage dans Apocalypse. E ʻite tātou i roto i te ʻApotarupo. Apocalypse au chapitre 12. I te pene 12. Verset 17. ʻĪrava 17. Nous lisons ensemble. E taiʻo ʻāmui ana e tātou. Le dragon fut irrité contre la femme. Riri roa aʻera te teni i taua vahine ra. Et s'en alla faire la guerre au reste de sa descendance. Haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tāna ra huaʻai. À ceux qui gardent les commandements de Dieu. ʻO tei haʻapaʻo i te parau a te Atua ra. Et qui ont le témoignage de Jésus. E ʻo tei mau maitaʻi te parau a Ietu Metia i faʻaʻitehia mai ra. Chers amis, pour mieux comprendre ce texte, Mau hoa here, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi i teie ʻīrava. nous devons avant tout poser le cadre. E au ia tātou ʻia tuʻu i te tahi manaʻo pāpū. La semaine dernière, I teie hepetoma i maʻiri, nous avons vu que suite au couronnement de Jésus-Christ, ʻUa hiʻo mai tātou i muri mai i te faʻatoronaraʻahia o Ietu Metia. il y eut guerre dans le ciel. ʻUa tupu te tamaʻi i roto i te raʻi. Relisons ce récit dans Apocalypse. E taiʻo ʻāmui ana e tātou i teie ʻīrava i roto i te ʻApotarupo. Au chapitre 12, versets 7 à 9. Te pene 12 mai te ʻīrava 7 e tae atu i te ʻīrava 9. Nous lisons. Taiʻo ʻāmui ana e tātou. Il y eut guerre dans le ciel. E tamaʻi tei niʻa i te raʻi ra. Michel et ses anges combattirent contre le dragon. ʻO Mihaera e tāna ra mau merahi tamaʻi atu ra i te teni. Et le dragon et ses anges combattirent. ʻUa tamaʻi mai ra te teni i tāna ra mau merahi. Mais il ne fut pas les plus forts. ʻAore rā i riro i te rei ia rātou. Et leur place ne fut plus trouvée dans le ciel. E ʻore atu ra ʻo rātou e pārahi i niʻa i te raʻi. Et il fut précipité. Hurihia atu ra hoʻi i raro. Le grand dragon. Te teni rahi. Le serpent ancien. ʻO taua ʻōfī tahito ra. Appelé le diable et Satan. ʻO tei parauhia ʻo te tiaporo Tātane hoʻi. Celui qui séduit toute la terre. ʻO tei haʻavare i tō te ao atoʻa nei. Il fut précipité sur la terre. I hurihia ʻoia i rāpae i niʻa iho i te fenua nei. Et ses anges furent précipités avec lui. E tāna mau merahi atoʻa ʻua huri atoʻahia i rāpae. Oui, Satan et ses anges furent précipités sur la terre. ʻOia mau, ʻua hurihia mai ʻo Tātane e tāna mau merahi i roto i tō tātou ao. Et depuis ce jour-là, E mai te reira taime, il n'avait plus accès au ciel ʻaita tōna e fānaʻo faʻahou i te haere i roto i te raʻi. Pour accuser les enfants de Dieu Nō te faʻahaparaʻa i te mau tamariʻi a te Atua. Et tenter les autres planètes qui n'avaient point péché. E te tāmata atoʻa i te tahi mau ao ʻaita rātou i hara. Le verset 12. ʻĪrava 12. C'est pourquoi réjouissez-vous, ciel. E teie nei, e ʻoaʻoa e te mau raʻi ra ē. Et vous qui habitez le ciel. E ʻoutou hoʻi ʻo tē pārahi i reira ra. Mais malheur à vous, E ʻati rahi hoʻi tō habitants de la terre et de la mer. Tō te fenua e tō te tai. Car le diable est descendu vers vous. Tei raro atu na hoʻi te tiaporo ia ʻoutou. Animé d'une grande colère. E riri hoʻi tōna. Sachant qu'il lui reste peu de temps. Nō te mea ʻua ʻite ʻoia e maʻa taime poto tōna e toe nei. Oui, Satan et ses anges ʻOia mau, Tātane e tāna mau merahi. Ont été précipités sur terre. ʻO tei tītirihia mai i roto i teie nei ao. Il est très en colère. ʻUa ʻī ʻoia i te riri. Que va-t-il faire maintenant même ? E aha te ʻohipa ʻo tāna e rave teie nei? Voilà toute la question. Terā te uiraʻa rahi nō tātou. Regardons ce graphique pour mieux comprendre. E hiʻo mai tātou i teie hōhoʻa i niʻa i tā ʻoutou parau. L'expulsion du ciel de Satan, ʻOia hoʻi te tītiriraʻahia mai o Tātane mai te raʻi e tāna mau merahi. De ses anges, sur cette terre. I roto i teie nei ao. Il y a eu juste après le couronnement de Jésus-Christ au ciel. Muri noa mai te faʻaterororaʻahia o Ietu i roto i te raʻi. Vers l'an 31. I te matahiti 31. Maintenant, retenez les trois phases d'attaque de Satan. E tāpeʻa maitaʻi tātou i te toru o te mau faʻahemaraʻa aroraʻa a Tātane. La première période d'attaque. ʻOia hoʻi te tau mātāmua te aroraʻa. De l'an 31 à l'an 300. Mai te 31 e te 300. Étant donné que Satan n'a plus accès au ciel, Nō te mea hoʻi, ʻaita tōna e fānaʻo faʻahou i te haere i roto i te raʻi. Il est bloqué sur terre. ʻUa tītirihia mai, ʻua mau ʻoia i roto i teie nei ao. Il va s'attaquer au peuple de Dieu. E haere mai ʻoia e aro i te pupu taʻata o te Atua. Il va utiliser la Rome païenne. E rave, e faʻaʻohipa ʻōna i te tiʻaraʻa o Roma ʻētene. Les empereurs de Rome. E tae noa atu i te mau ʻēpera. Comme Nero. ʻĒmepera nō Roma. Mai ia Nero. Et bien d'autres pour persécuter les enfants de Dieu. E rave rahi ā mau ʻēmepera ʻo tē hāmani ʻino i te pupu taʻata o te Atua. Cette période s'étale de la Pentecôte à l'an 400 de notre ère. E ʻitehia te reira tau mai te mahana o te Penetetote e tae noa atu i te 400 o tō tātou i teie mahana. Malgré cette persécution, Maoti te reira hāmani ʻinoraʻa. Le nombre de fidèles augmenta de plus en plus. ʻUa ʻitehia te rahiraʻa o te mau feiā ʻo tē here i te Atua. Et là, Satan E te reira ʻo Tātane. A reconnu son erreur. ʻUa ʻite Tātane i tōna hape. Il décida de changer de stratégie. E ʻua tāmata ʻoia, ʻua faʻaoti ʻoia te tauiraʻa i te aroraʻa. Changer de stratégie pour détruire le peuple de Dieu. Tauiraʻa i te aroraʻa nō te hāmani ʻinoraʻa i te pupu taʻata o te Atua. C'est la deuxième période. Te piti ia o te tau. De l'an 300 à 1798. Mai te tau 300 e tae atu i te matahiti 1798. Satan décida de s'infiltrer dans l'Église. ʻUa māʻiti ʻo Tātane e faʻaoro mai i roto i te ʻĒtārētia. En introduisant des fausses doctrines. Nā roto i te tuʻuraʻa mai i te mau haʻapiʻiraʻa hape. Le changement de jour de repos. ʻOia hoʻi te tauiraʻa i te mahana faʻaearaʻa. Du samedi au dimanche. Mai te mahana māʻa e tae atu i te mahana mātāmua o te hepetoma. L'adoration des saints. Te haʻamoriraʻa o te mau peata. La prière pour les morts. Te pure o te mau feiā pohepohe. La doctrine du purgatoire. Te vāhi tāmāraʻa vārua. Et j'en passe. E rave rahi mau haʻapiʻiraʻa. Et de faire du christianisme une église d'État. E te faʻariroraʻa i te ʻĒtārētia teretitiano ʻei ʻĒtārētia nā te hau. Nous avons étudié cela la semaine dernière. ʻUa tuatāpapa mai tātou i te reira i te hepetoma i maʻiri. La période prophétique de 1260 jours. Te tau parau tohu, te 1260 mahana. Période dans laquelle cette église d'État a persécuté les fidèles de la parole de Dieu. E tau te reira ʻo tei hāmanihia e te ʻĒtārētia o te hau te mau taʻata ʻo tē mau pāpū i te parau a te Atua. De 538 à 1798. Mai te 538 e tae atu i te matahiti 1798. Encore une fois, Te tahi ā manaʻo. Satan n'a pas réussi à faire disparaître le peuple de Dieu sur terre. ʻAita Tātane i manuia i te haʻamou-roa-raʻa i te pupu taʻata o te Atua i teie nei. Ce peuple symbolisé par une femme pure. ʻOia hoʻi, teie nūnaʻa e taipe te reira o te faʻahōhoʻahia teie vahine mā. Vous lirez plus tard pour vous-même. E nehenehe ʻoutou e taiʻo nō ʻoutou iho i muri mai. Dans Éphésiens chapitre 5, versets 23 à 27. ʻEfetia i te pene 5, mai te ʻīrava 23 e tae atu i te ʻīrava 27. Sommes-nous toujours ensemble ? Tē ʻāmui noa mai nei tātou. Voyons la deuxième période d'attaque. E hiʻo mai ia tātou i te parau nō te toru o te taime i roto i te ʻaroraʻa. Après 1798. Muri noa mai te 1798. Oui. Après avoir persécuté la femme. Muri noa mai tōna hāmani-ʻino-raʻa i teie vahine. Pendant cette période de 1260 années. I roto i te tau, te matahiti 1260 matahiti. De 538 à 1798. Mai te 538 e tae atu i te matahiti 1798. Apocalypse chapitre 12, verset 17. ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 17. Déclare que Satan s'attaquera au reste de la postérité de la femme. Tē haʻapāpū nei ʻoia e ʻaro Tātane i te huaʻai a teie nei vahine. Cette scène E te reira hōhoʻa prendra place lorsque l'observation du dimanche sera forcée par une loi civile. E ʻitehia te reira hāmani-ʻino-raʻa i te taime e haʻamau e te ture tīvira i te parau haʻamoriraʻa i te mahana mātāmua. Au monde entier. I tō teie nei ao. Nous verrons cette étude plus tard. E hiʻo mai tātou i te reira haʻapiʻiraʻa i muri mai. Pour l'instant, Nō teie nei rā. L'objectif, Te fā. L'objectif de ce soir Te fā o teie ʻāruʻi. est d'identifier le reste de la femme. ʻIa ʻite maitaʻi tātou ē te huaʻai a teie nei vahine. Oui, un mouvement. ʻOia mau te tahi ia pupu. Un petit groupe qui naîtra après 1798. Te tahi ia pupu naʻinaʻi ʻo tē ʻitehia i tōna parau muri mai i te matahiti 1798. Mais comment identifier ce reste ? Nā hea rā tātou i ʻite i te reira toeʻa? Quelles sont les marques, quels sont les indices qui nous aideront à découvrir ? E aha te mau tāpaʻo, e aha te mau faʻanahoraʻa nō te tautururaʻa ia tātou ʻia māramarama tātou. À identifier le reste de la femme. ʻIteraʻa ia te huaʻai a teie nei vahine. Cette église prophétique des derniers temps. ʻOia hoʻi te ʻētāretia parau tohu i te anotau hopeʻa. Chers amis, Mau hoa here. Laissez-moi vous présenter quatre indices. Vaiiho mai ʻoutou iāʻu e faʻaʻite atu ia ʻoutou e maha tāpaʻo. Prenez des notes. ʻA nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai i te reira. Quatre indices E maha ia tāpaʻo. qui nous aideront à identifier le reste aujourd'hui. Nō te tautururaʻa ia tātou i te ʻiteraʻa teie huaʻai i teie mahana. Indice numéro 1. Te manaʻo mātāmua. Le reste Teie huaʻai. doit apparaître après la période prophétique des 1260 jours. E ʻitehia tōna parau muri mai te parau tohu, ʻoia hoʻi, 1260 mahana. Autrement dit, après l'année 1798. E te tahi atoʻa manaʻo, terā ia matahiti 1798. Le reste ʻOia hoʻi teie toeʻa. doit apparaître après 1798. E ʻitehia te reira toeʻa i te matahiti 1798. Deuxième indice. Te piti o te manaʻo. Au sein du christianisme, I roto i te oraraʻa teretitiano. le reste n'est pas une masse. Teie toeʻa e ʻere ia te tahi nahoʻaraʻa taʻata. Il n'est pas une majorité. ʻAore rā te tahi pupu tei ia rātou rā te parahi. Mais un petit nombre. Hōʻē rā ia pupu haʻihaʻi roa. Vous me suivez ? E maite mai ra tātou? Troisième indice. Te toru o te tāpaʻo. Apocalypse chapitre 12, verset 17. ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 17. Nous enseigne que le reste Tē haʻapiʻi mai ra ia tātou i teie toeʻa. garde les commandements de Dieu. ʻO tē haʻapaʻo i te ture ʻaore, ture 10 ʻaore a te Atua. Y compris le sabbat. E ʻoia atoʻa te tāpati. Le septième jour. Te hitu o te mahana. Tel que Dieu l'a ordonné. Mai tā te Atua i faʻaue. Sommes-nous ensemble ? Tē ʻāmui mai nei ā tātou? Quatrième indice. Te maha o te manaʻo. Le reste ʻOia hoʻi te toeʻa. possède le témoignage de Jésus. ʻO tē mau nei i te parau fafau a Ietu Metia. Et le témoignage de Jésus. E te reira parau fafau a Ietu Metia. Selon Apocalypse chapitre 19, verset 10. I roto i te ʻApotarupo i te pene 19, ʻīrava 10. C'est l'esprit de prophétie. ʻOia hoʻi te te vārua o te tohu. Autrement dit, le don d'interpréter les prophéties bibliques. I roto i te tahi manaʻo, te taoʻa hōroʻa nō te tātararaʻa i te parau o te parau tohu. Résumons. Pūʻohu na tātou. Le reste, Teie toeʻa. Non seulement il doit apparaître après 1798, ʻEiaha noa i roto i terā manaʻo e fā mai ʻoia i muri mai i te matahiti 1798. Le reste est un petit nombre. Teie toeʻa, mea haʻihaʻi roa rātou. Le reste garde les commandements de Dieu. Teie toeʻa ʻo tei haʻapaʻo i te ture 10 ʻaore a te Atua. Y compris le sabbat, le septième jour. E ʻoia te tāpati mahana hitu a te Atua. Le reste ʻOia hoʻi teie toeʻa. Possède le don d'interpréter les prophéties de la parole de Dieu. Tē mau nei ʻoia te tāreni, ʻaore te taoʻa hōroʻa nō te tātararaʻa i te parau tohu i roto i te parau a te Atua. Voilà ce que la parole de Dieu nous enseigne ce soir. Terā tā te parau a te Atua e haʻapiʻi mai ra ia tātou i teie pō. Chers amis, Mau hoa here. Laissez-moi partager avec vous Vaiiho mai ʻoutou iāʻu ʻia hōroʻa ia ʻoutou i te tahi manaʻo. Une liste de dénominations qui sont apparues après 1798. Te tahi ā tāpura iʻoa o te tahi mau ʻētāretia ʻo tei fā mai, muri mai i te matahiti 1798. Est-ce que nous sommes ensemble ? Tē ʻāmui mai nei ā tātou? Nous avançons. Haere tātou i mua. Nous avons l'Église de Jésus-Christ des Saints des Derniers Jours, Tē vai ra te ʻĒtārētia o Ietu Metia te Feiā Moʻa i te Anotau Hopeʻa. Surnommés les Mormons. ʻO tei piʻihia te mau Momoni. Quelle année ? E aha te matahiti? 1830. Matahiti 1830. Deuxièmement, Te piti. Église de Jésus-Christ des Saints des Derniers Jours, ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa te Mahana Hopeʻa. Surnommés les Strongistes, E ʻo tei piʻihia te Strongite. Qui vient de James Strong, soi-disant l'héritier de Joseph Smith. ʻOia hoʻi nō roto mai iā James Strong, ʻoia hoʻi te fānaʻo nō roto mai iā Iotefa Temita. Quelle année ? E aha te matahiti? 1844. 1844. Vous avez le mouvement millériste adventiste. Tē vai ra i teie nei pupu taʻata ʻo tei parauhia te Millerite, ʻo tei parau-atoʻa-hia te ʻĀtevenite. Quelle année ? E aha te matahiti? 1844. 1844. Vous avez la communauté de Christ. Tē vai ra te parau o te autahiraʻa o te Metia. Quelle année ? E aha te matahiti? 1860. 1860. Vous avez l'église adventiste du septième jour. Tē vai ra te ʻĒtārētia ʻĀtevenite mahana hitu. Quelle année ? E aha te matahiti? 1863. 1863. Vous avez les étudiants de la Bible. Tē vai ra terā mau ʻihi haʻapiʻi o te parau a te Atua. Aujourd'hui, on les appelle les Témoins de Jéhovah. Tā tātou e parau ra i teie mahana te ʻĪte nō Iehova. Quelle année ? E aha te matahiti? 1870. 1870. Ensuite, vous avez les églises de réveil. E muri mai tē vai ra te mau ʻĒtārētia nō roto mai i te araraʻa. En 1906, 1906. Avec l'évangéliste noir William James Teie ia poro ʻevaneria ʻereʻere ʻo William James Seymour. Et bien d'autres encore. E rave rahi ā mau faʻaroʻo tei fā mai. Chers amis, Mau hoa here. Cherchez. ʻA ʻimi. Cherchez bien. ʻIa ʻimi maitaʻi tātou. Parmi ces dénominations, I roto i te rahiraʻa o teie mau faʻaroʻo. L'Église, ʻĒtārētia, le reste, ʻoia hoʻi te toeʻa, qui correspond aux quatre critères. ʻO tē tano maitaʻi i roto i teie nā faʻaauraʻa e maha. Cherchez bien. ʻImi maitaʻi tātou. Il n'y a pas de doute. ʻAita e feʻaʻaraʻa. L'Église adventiste du septième jour ʻĒtārētia ʻĀtevenite mahana hitu. est née après 1798. ʻUa fānau mai muri mai i te matahiti 1798. Plus précisément en 1863. E mea pāpū roa i teie manaʻo, 1863. L'Église adventiste du septième jour ʻĒtārētia ʻĀtevenite mahana hitu. est un petit groupe. Mea haʻihaʻi roa ʻōna. Le reste de la femme. Te toeʻa o teie vahine. L'Église adventiste du septième jour ʻĒtārētia ʻĀtevenite mahana hitu. garde les commandements de Dieu, ʻO tei haʻapaʻo i te ture a te Atua. y compris le sabbat, le septième jour. ʻOia atoʻa te tāpati, te hitu o te mahana. L'Église adventiste du septième jour ʻĒtārētia ʻĀtevenite mahana hitu. détient le don de prophétie. Tē mau nei ʻoia i te taoʻa hōroʻa o te parau tohu. Chers amis, Mau hoa here. je crois, Tē tiʻaturi pāpū nei au. je crois du fond du cœur I roto i te hōhonuraʻa o tōʻu ʻāʻau. que l'Église adventiste du septième jour E ʻĒtārētia ʻAtevenite mahana hitu. est le reste mentionné dans Apocalypse chapitre 12, verset 17. Teie ïa toeʻa o tei parauhia i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 17. Relisons ce passage. Taiʻo ʻāmui faʻahou ā tātou i teie ʻīrava. Et le dragon fut irrité contre la femme. Riri roa aʻera te teni i taua vahine. Et il s'en alla faire la guerre au reste de sa postérité, Haere atu ra e tamaʻi i te toeʻa o tāna ra huaʻai. à ceux qui gardent les commandements de Dieu ʻO tei haʻapaʻo i te parau a te Atua ra. et qui retiennent le témoignage de Jésus. E ʻo tei mau maitaʻi i te parau a Ietu Metia i faʻaʻitehia mai ra. L'Église adventiste ʻĒtārētia ʻAtevenite mahana hitu. est une église prophétique, E ʻĒtārētia o te parau tohu teie. un mouvement spécial Te hōʻē ʻĒtārētia i roto i te nuʻuraʻa qui a pour mission E tāna fā. de proclamer un message spécial, Te pororaʻa i te parau taʻa ʻē mau. le message des trois anges. Te parau poro o nā merahi e toru. Pour un événement spécial Nō te tahi ʻohipa taʻa ʻē. qui est le retour glorieux de Jésus-Christ. ʻO te parau ïa o te hoʻiraʻa mai hanahana o tō tātou Fatu Ietu. Pour un lieu spécial, Nō te tahi vāhi taʻa ʻē mau. le royaume de Dieu. Te pātireia o te Atua. Une autre chose à retenir. Te tahi ā manaʻo ïa tātou i tāpeʻa mai. Le reste du reste n'existe pas. Terā toeʻa i roto i te toeʻa, ʻaita tōna e parau i ʻitehia. Comme certaines personnes le disent, Mai tā te tahi mau taʻata e parau ra. il y a un seul reste. Hōʻē noa toeʻa. Ceux qui gardent ʻO rātou tei haʻapaʻo. le commandement de Dieu Te ture a te Atua. et qui retiennent le témoignage de Jésus. E ʻo tei mau pāpū te parau fafau a Ietu Metia. Et qui prêchent le message des trois anges. E tē poro nei te parau nā merahi e toru. Il n'y a pas d'autre église ʻAita atu e ʻĒtārētia ʻē atu. après l'église adventiste. Muri mai i te ʻĒtārētia ʻAtevenite. C'est fini. ʻUa oti. Dieu a suscité l'église adventiste du septième jour ʻUa faʻatupu mai te Atua i te ʻĒtārētia ʻAtevenite mahana hitu. pour préparer le monde à rencontrer Jésus. Nō te faʻaineineraʻa i te parau o teie nei ao i te fārereiraʻa ia Ietu. Vous savez, lorsqu'il descendra, E ʻia pou mai ʻoia. il descendra lentement, E haere marū noa mai ʻoia. très lentement, Haere marū noa mai ʻoia. parce que ses enfants qui l'attendent Nō te mea tē tīaʻi nei tāna mau tamariʻi iāna. apprécieront leur délivrance. Muri noa mai te parau o te faʻaoraraʻa. Lorsque Jésus reviendra, ʻIa hoʻi mai ʻo Ietu Metia. il descendra très lentement, E pou marū noa mai ʻoia. lentement, Marū noa. pour juger toutes les nations du monde. Nō te haʻavāraʻa i te mau ao atoʻa. Il mettra les brebis à droite E tuʻu ʻoia i te mau māmoe i te pae ʻatau. et les boucs à gauche. E te pae ʻaui i te pae ʻānau. Ensuite, il dira à ceux qui sont à droite, E tē parau ʻoia i te mau feiā i roto i te pae ʻaui. Venez, vous qui êtes bénis de mon Père. Haere mai ʻoutou tei haʻamaitaʻihia e tōʻu Metua. Prenez possession du royaume. ʻA rave i te parau o te pātireia. Et à ceux qui sont à gauche, E ʻo rātou i te pae ʻatau. Retirez-vous de moi. Hatea ʻē atu ʻoutou iāʻu. Je ne vous connais pas. ʻAore au i ʻite ʻo vai rā ʻoutou. Oui, il descendra. ʻOia mau e pou mai ʻoia. Jésus descendra lentement. E pou marū noa mai ʻo Ietu. Très lentement. Marū noa. Oui, ʻoia mau. Même ceux qui l'ont percé ʻO rātou tei hāmani ʻino iā Ietu. le verront arriver. E ʻite mata roa rātou iā Ietu. Sur un cheval blanc, I niʻa i te tahi puaʻahorofenua teatea. Jésus reviendra très lentement, Pou marū noa mai tō tātou Fatu. accompagné de ses anges. ʻĀpeʻehia mai i te mau miriate o te mau merahi. Mana pūai. Il détruira l'Antichrist E riro ʻoia e haʻamau i te ʻanitimetia. par l'éclat de sa gloire. Nā roto i te hanahana o, oui, nā roto i tōna hanahana, ʻoia mau. Jésus descendra lentement. E pou marū noa mai ʻo Ietu. Très lentement. Marū noa mai. Alors le ciel ʻĀreʻa te raʻi, et la terre e te fenua, passeront, ʻua mau tō rātou parau. Mais sa parole ʻĀreʻa rā i tāna parau, subsistera éternellement. E vai, e vai, e a muri noa atu. Chers amis, Mau hoa here. Pensez-vous que ça vaut le coup ? Manaʻo nei ʻoutou mea faufaʻa? Pensez-vous que ça vaut le coup d'être un vrai chrétien aujourd'hui ? Nō te faufaʻa ānei ʻia riro tātou ei teretitiano i teie mahana? Un chrétien avec cette espérance ? Terā te teretitiano i roto i terā tīaʻiraʻa. En fait, êtes-vous sauvé aujourd'hui ? Inaha hoʻi, ʻua faʻaorahia ānei ʻoutou i teie mahana? Connaissez-vous vraiment Jésus ? ʻUa mātau maitaʻi ānei ʻoe iā Ietu? Vous savez, ʻUa ʻite ānei ʻoe? Jésus-Christ ʻO Ietu Metia. est le meilleur ami que vous puissiez avoir. Te tahi hoa maitaʻi roa nō tātou e au ia tātou ʻia fānaʻo. Alors, ouvrez votre cœur. Tātara te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. Laissez-le entrer. E vaiiho iāna ʻia tomo mai. Laissez-le régner dans votre vie. ʻIa nehenehe ʻoia ʻia upoʻotiʻa, ʻia faʻatere i roto i tō tātou oraraʻa. Que le Seigneur vous bénisse pleinement. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Fatu ia ʻoutou. faʻanahanahia te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Chers amis, Mau hoa here, ce Jésus qui vous aime terā Ietu tei here ia ʻoutou, vous appelle e piʻi nei ʻoia à rejoindre ce mouvement ʻia ʻati atu i teie nei faʻaroʻo pour une mission spéciale. nō te tahi fā pāpū. Préparer un peuple pour son retour glorieux. ʻA ineine i te tahi nūnaʻa nō tōna hoʻi hanahanaraʻa mai. L'Église adventiste n'est pas parfaite. ʻĒtārētia ʻAtevenite Mahana Hitu, ʻaita ʻōna i roto i te maitaʻi-roa-raʻa. C'est une église militante. Hōʻē rā ʻētārētia i roto i te ʻaroraʻa. Ce n'est pas l'Église qui sauve. E ʻere nā te ʻētārētia e faʻaora. C'est Jésus qui sauve. Ietu rā e faʻaora. La mission de l'Église, Te fā a te ʻētārētia, je le répète, tē tāpiti faʻahou nei i te parau. Préparer un peuple pour le retour glorieux de Dieu. Faʻaineineraʻa i te tahi pupu taʻata nō te hoʻi hanahanaraʻa mai o Ietu Metia. Si vous désirez Mai te peu e hinaʻaro ra vous préparer pour ce grand jour, faʻaineine ia ʻoutou nō te reira mahana. Préparez-vous. Faʻaineine anaʻe ia. Nous allons prier beaucoup pour vous. E pure mātou nō ʻoutou. Demain, Ananahi pō, nous allons voir le message du premier ange. E hiʻo mai ia tātou i te parau poro o nā merahi mātāmua. Je vous invite à être là. Nō reira, e tītau manihini faʻahou vau ia ʻoutou ʻia ʻāmui mai. Invitez également vos amis E tītau manihini atoʻa i tō ʻoutou mau hoa à se connecter. ʻia nehenehe rātou ʻia ʻāmui mai i teie reira. N'hésitez pas à partager cette émission. ʻEiaha ʻoutou e fiu, ʻaore rā e haʻamāuruuru i te ʻōpereraʻa i teie mau Nous devons préparer le monde teie mau faʻanahoraʻa, te faʻaineineraʻa i teie nei ao pour le retour de Jésus. Nō te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. Nous allons prier. Pure ʻāmui anaʻe tātou. Éternel Dieu Tout-Puissant, Te Atua Iehova, te Atua mana. Merci de nous avoir guidés ce soir. Māuruuru ʻo ʻoe i arataʻi ia mātou i teie pō. Merci de nous avoir aidés à identifier le reste de la femme. Māuruuru ʻo ʻoe i faʻaʻite mai ia mātou i te parau o teie toeʻa o teie vahine. Nous l'avons trouvé. ʻUa ʻitehia ia mātou. Seigneur, Te Fatu, bénis ceux et celles haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou qui hésitent encore à se donner à toi. tei roto noa i te feʻaʻa i te hōroʻaraʻa i tō rātou oraraʻa nō ʻoe. Que tu puisses les aider Faʻaitoito ʻoe ia rātou à prendre une bonne résolution i te raveraʻa i te hōʻē faʻaotiraʻa maitaʻi et à joindre ce mouvement e ʻia ʻāmui mai i teie nei pour préparer un peuple faʻaineineraʻa i te tahi pupu taʻata pour ton retour glorieux. nō tō ʻoe hoʻi hanahanaraʻa mai. Merci Seigneur. Māuruuru e te Fatu. Merci pour cette bénédiction. Māuruuru nō teie haʻamaitaʻiraʻa. Protège chacun d'entre nous. Pāruru ʻoe ia mātou tātaʻitahi. Ramène-nous dans nos foyers. Faʻahoʻi ia mātou i roto i tō mātou mau ʻutuāfare. Pensons à ceux qui nous écoutent, ʻO rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei. Les auditeurs, auditrices de la radio. ʻO rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei i roto i te ʻāpururaʻa. Sois avec eux également. Pīhaʻi atoʻa ʻoe ia rātou. Ainsi que les internautes. E tae noa atu rātou e mātaʻitaʻi mai nei. En ton nom, Jésus, nous te prions. I te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, e pure atu ai mātou. Et tout le monde dit Amen. Amen.